Karbi Anglong BJP klembangphu atum APHLC klembangphu Hukum Sing Teron aphan areng ahung kepaso pu alamki keklang. ASDC tiripi atum APHLC Jem Hanse pen chekak nangji lapen Sarsing Engleng pen Arya Sangho atum ASDC along dengpon thu nangji pusi Kopili ASDC atum sodak pen pachinipon. Khel Maharan 2.0 Karbi Anglong District apharman kapangchingpon. Manik Rongpi aphan Amri lindokpo mate du alindokpo aman ke-e kesompon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Diphu Police Station eparlo Diphu Lumding Road kilometer 2 inut APHLC along klembangphu Hukum Sing Teron anam pen kedobom ahem along an Karbi Anglong BJP klembangphu atum adap prangto dampaksi Hukum Sing Teron achorangno amat Hukum Sing Teron aphan areng ahu kepaso pusi areng ahu kesovek abangphu Hukum Sing Teron pen pherangke athengno ningjepon. Jo, BJP gunda atum jo. Neliphan jo nangketheng. Jo. Jo. BJP gunda atum jo. Neliphan nangketheng mane ba. Jo. Jo, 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 jo. Jo, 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 jo. Laro je kramsa lo. Jo. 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 Jo, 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 jo. Adap prang, adap prang jo, gym. Theng theng mati lang, kopilo nephan nangtheng nangke. Nephan nangtheng. Nephan nangtheng lo. Theng nang mati ko. Nephan theng lo. Jo. Lalo gari number. Jo. Jo. Jo, chelang ame ke. Neliphan nangtheng, nephan nangtheng lang, nangtheng. Theng theng mati anta. Nephan nangtheng lo. Nephan nangtheng lo. Jo. Adap prang, adap prang nehem ve. BJP gunda bilak lo. মোৰ ঘৰ আহি পেলাই কিবা হেৰি কৰিছে। চাল। Puholi mati. Gari nangtheng lap ta latum po. Aphrang ne gari nangtheng latum lo. Latum lo. Toraphet jong, nangli Facebook personal account along nangli kachepost isi a-video do, BJP agunda atum nangli hem vangsi nangliphan. Hukum Sing Teron pen alangli abang jongjung kachelangselet alamthe thangta ave bonta Hukum Sing Teron abang BJP alam aputhak social media along ketokdun apot pusi Hukum Sing Teron pen pachiniponthu. Thur-ik kelang, nelitum pedap adap thurdet chet, kedamtang nelitum tarik 29 tarik 30 pen nelitum neli video project apharman aphan neli angtan barjuilo. Lasi bangso project nelitum penap arni release pusi patowe nelitum editing kepetang aphan neli hem asor pensi nelitum dam-iklo. Amatsi patowe nelitum baji 3 lo hem nangkele. Editing keklem dam pen. Amatsi nelitum pedap abangke asap thurdet chet. Amatsi around 7 to 7:30. Laso angbong malomsi penang an BJP along kedo la gym amen ta neli chetengnedetlo, Nokbe pu myong myang. Labangso a-gym along keklembom, la Ronjit Kramsa a-group atum lapen abangke Mohon Tisso aphrang alangli ex board chairman nangdun-iklo, town committee chairman nangdun-iklo. Lapen penang an ladak do, pachuning kedamtang het le inut ex army ahem asor inut Teronpi pen lam kedo ala bojar along labangso ex army achethok 30 het. Labangso Rongpi sangho amen neli chetengne-ikdetlo, labangso Rongpi tame nangdun. Lapen penang an la gym along keklem akop kethe kethe atum hand glove nangkethon peme peme si dak neli boha along an vanglo, nelitum ahem along inghap nangpachenglo. Amatsi neli ta thurdunlo, neli kethurdun pen neliphan lam ethe theni nangpulo neliphan, pilo nanglitum aphan BJP against pilo nang nangtokdunver pu alamsi neliphan nangpulo. Amatsi anke Mohon Tisso abang neliphan ladak neliphan jortik neliphan nangtenglo. Lapen abangke ako Ronjit Kramsa atum sitame neliphan nangthengdun thulo. Amatsi neli ta aphi abangke hiriul self defense ason lo, neli ta kachesongpo kachedanpo pu amat alangtum abang katlap. Lasi neli hem asor abang ta neliphan labangso evidence mate proof aphan video nangke-endunji aphan alangli aning kemathalo pusi pu sitame neliphan nangcherapdun rong amatsi video tame nangkuri-un abang avedetlo. Si alanglitum neliphan nangthengthekangdet pen aphisi neli social media along tame labangso video asapso footage abangke neli Facebook, neli methang Facebook page along sitame neli pi-iklo. Nangliphan abang ke personal nanglitum thangta kachelang un-e, pini nanglitum angbong kachi-un-e lapuson pini alam do ma alanglitum pen? Personal alam ke neli ke thangta ave. Ahok lo neli party alongsi neli dodun ko apot. Party alam ke neli ta ethe the neli ningje. Sitame komane personal aphansi neli kaningje, ang kilit pu alam abang ke badu ta theklongle. Ako theklong pulo tangte rat ahongje along paklang sitame. Lalo he. Nangliphan ladak alanglitum kevang pen, jasemet kopi athepi pensi nangliphan nangketheng nangkechok tekang iklo? Latum athepi, latum athepi an abang ke lalo, nang kopisi CM against tokverlo pu alam ta neliphan nangningje. Lalo. Mena abang neliphan politics mate party angle pensi neliphan pedap abang ke neliphan attack tekanglo. Bang ko-an bak do alanglitum kevang? Alanglitum kadokave XUV agari isi do, lapen abang ke haladak neli video along kopi agari lone la, ingdai hukum agari do, ladak, lake department agari bon, haladak, Karbi Anglong Autonomous Council pu ketok, lapuson ta do nanglitum theklong haladak. Neli tame non ako chelang thui chechek thui tame neli tong ne chat lang. Lasi komat agari kopi agari ne. Aphai abang ke bang krepho bang koi bak do. Te ke XUV agari longlok ta haladak ta pleng thuplo. Lapen ke latum gari hum thom hum phli abang. Lalo. Nangli amen kachini lorlor abang non batai sing tham thek ma? Amen kachini lor abang ke lalo, Mohon Tisso. Labang ke neli reng nangpaso paprang cheng abang lo. Alangli ke jok ta chinilo, Mohon Tisso aphan abang ke. Alangli ex town committee chairman iklo. Lapen abang ke Ranjit Kramsa tame neliphan penang nangtur nangsak nangdong tekanglo neliphan. Lalo. Nangli ahin pen non la FIR kepidamji, FIR pilonglo ma mate FIR kepiji aphan pini? Labang ke FIR abang pivek nangji, atheke neliphan cholo pu kali, neli osomar atum aphan an sitame alanglitum joijoi pen target dokok ta thek. Atheke alanglitum tame school kedam kevang moment tuni ke neli osomar aphan kidnap pondet ra, kopine nangvipidet lapuson ta thek tahai mane. Lapen pini abang ke neliphan ke neli pran si nangkarlen pulo, kedamtang 2022 ningkan neli Brezza gari nangkethengpi, neli social media along ta pini het neli post lang, glass an abang ke nangthengpi dikanglap, labangso alam ta dolang, lasi alanglitum pulo ta. Neli anut kaprek aphan abang ta koidam thai avelo, alanglitum si labangso Brezza gari ta neliphan nangthengpi dikanglo. Lasi isi alam kadokave rat atum aphan neli kachiningri kangtung abang ke lalo. Neli hemtun along aphan abang ke isi akaphere memelo, neli methang lapen neli piso lapen neli osomar atum lapen neli don neli rap atum aphan sitame alanglitum nangkarlenpi ajir dingpik tahailo. Lasi pini abang ke angthek kadokave atum sitame theklonglo. Lasi neli osomar atum sitame kecharli kedam kevang, ladak hem pen nelitum school hem tame tebokhet, mo tovar beng pen alanglitum aphan konat lone pu nep inghu pondet, lapuson ghotona pen nangklang pulo tangte lapen neli methang aphan sitame pu thekthepin pen neliphan konat ne nangkenep kanghu pen neliphan neli pran nangke-enji aphan sitame alanglitum kabor-i do tahai, jongsi labangso ghotona dokok pulo tangte lake akaprek kalilo, la pini kevang agunda BJP along keklem atum si neliphan lapuson abang keklempo. Lasi alanglitum aphansi kadokave rat atum sitame neli hem along jongsi lapuson aghotona kaprek, neli non, neli korte non, ba neli osomar atum punon, lapuson aghotona dokok pulo tangte alanglitum si adai che-en nangji. Lalo. Hem along vangplut pen kachechok kachetheng ke chelangdun nodak. Ajat alam le do pusitame hem pen angtan anle chebohong damnon pu hem ahemphi atum pen pudun bom ta kroikredet pusi Hukum Sing Teron atum anam pen kedo ahemphi atum pen pherangke athengno than pachinipon. Hukum Sing Teron আপোনালোকৰ ঘৰত ভাড়াঘৰত ভাড়াতীয়া থাকে। হিচাপে থাকে। আজি ৰাতিপুৱা যিটো ঘটনা হৈ গৈছিলে, আপুনি দেখিছিলে? মই ৰাতিপুৱা সময়ত মানে দাঁত ব্ৰাছ কৰি আছো। দাঁত ব্ৰাছ কৰি থাকোঁতে দেখিছো ইমান কাজিয়া মানে লাগি থকা শুনিছো। মই কাৰ্বি ভাষাত কি কৈছে মই বুজাও নাই, তথাপিতো মানে কিবা এটা কাজিয়া লাগিছে গম পাইছো। তাৰপিছত আহিছো, আহি পেলাই মানে পুৰা মাৰপিট লগা নিচিনা লাগি আছে। মই মানে তেতিয়া ইমান শকত শকত মানুহ নহয়, মই লাহেকে ঠেলি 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 মই কৈছো, "কিবা আপোনালোকৰ কিবা কাজিয়া আছে, পাৰ্চনেল কিবা কাজিয়া আছে, কমচে কম বাহিৰত কৰক, এনেকে ভাড়া ঘৰত আহি কাজিয়া কৰিবতো নালাগে ন। কিবা কাজিয়া থাকিলে আপোনালোকে বাহিৰত কাজিয়া লাগক, এনেকে ঘৰৰ ভিতৰত আহি মাৰ পিট লাগি থাকিব ভাল নালাগে।" মই তেখেতসকলে সেইটোৱে কৈছো, কিন্তু তথাপিও তেওঁলোকে নুশুনে, বাৰ বাৰ ৰাগি মানে লাগি আছে আৰু। মই এইটোৱে কৈছো যে ঠেলি ঠেলি উলিয়াই দিছো, বোলো, "কাজিয়া আছে আপোনালোকৰ বাহিৰতো, ভাড়া ঘৰ হয়", এনেকে সেইটোৱে এষাৰ কথাই কৈছো আৰু মই। তেওঁলোকক আপুনি প্ৰশ্ন কৰিছিলে নেকি কিহৰ কাৰণে তেওঁলোকে আচলতে কাজিয়া কৰিছিল? নাই, তেওঁলোকে কিবা কাৰ্বি ভাষাত, দুইজনে কাৰ্বি ভাষাতে পাতিছে ন, মই একো বুজি পোৱা নাই। আপোনাক কিবা কৈছিলে নেকি? নাই, মোক একো কোৱা নাই। মোক মাত্ৰ মানে মই তেখেতসকলক কৈছো কিবা কাজিয়া আছে, পাৰ্চনেল কাজিয়া আছে, আপোনালোকে ঘৰৰ বাহিৰত কৰক, কিন্তু ঘৰৰ ভিতৰত কাজিয়া লাগিলে ভাল নালাগে, যিহেতু আমাৰ মা আছে, বয়সস্থ মানুহ ন, এনেকে ৰাতিপুৱা ৰাতিপুৱা কাজিয়া লাগি থাকিলে ভাল নালাগে, সেইকাৰণে ওলাই যাব দিছো মই, মাতে এইষাৰ কথাই কৈছো। কেইজনমান আছিলে তেওঁলোকে? আছিলে দেই, পাঁচ ছজনমান আছিলে। দুখন গাড়ী আছিলে, কিন্তু পাঁচ ছজন মানুহ আছিল। দুখন গাড়ী, দুখন মানুহ গাড়ী নাই মানে, এখন গাড়ী, বগা গাড়ী এখন আহিছে, তাত পাঁচ ছজনমান মানুহ আহিছে কিন্তু। ভিতৰলৈ সোমাইছে? অ, ভিতৰলৈ সোমাইছে। আপুনি তেওঁলোকক ঠেলি ঠেলি মই ঠেলি ঠেলি উলিয়াই দিছো। মই মানে ওলাই দিছো, মানে মোক কিন্তু একো কৰা নাই দেই, মই মাত্ৰ এনেকে কৈ মানে পুছ কৰি দিছো যে আপোনালোকে ওলাই যাওক, সেইষাৰ কথাই কৈছো আৰু মই একো নাই কোৱা তাৰ বাহিৰে। তেওঁলোকক যেতিয়া আপুনি ঘৰৰ পৰা মানে ওলাই যাবলৈ কৈছিলে, তেওঁলোকে ওলাই গৈছিলে নে আকৌ তেওঁলোকে নাই, ওলাই যায়, আকৌ মানে খেদি খেদি আহে, আকৌ ওলাই যায়, আকৌ খেদি খেদি আহে, সেনেকুৱা আৰু। মানে তাকে ভাবি নাপায়, এনেকে ঘৰত সেই কাজিয়া কৰাটো ভালো নালাগে ন, দেখিবলৈ ভাল নালাগে, বুঢ়ী মানুহ আছে, সেইটো কাৰণে আৰু, তাৰ বাদ বাকী একো নাই আৰু। হুকুম সিং তেৰণ আপোনাৰ ইয়াত? ভাড়াঘৰত থাকে, আমাৰ ভাড়াঘৰত থাকে। ASDC pen APHLC Jem Hanse atum keklem damrappetji pu aphan pangdak pondet pen kedamtang Thangthang niphai 6 arni Diphu arongsopi along kachesong asai klem pon rappetlo. Lapen ASDC along klem barim Sarsing Engleng aphan ASDC tiripi atum pen Sarsing Engleng aphan ASDC pen sorpon plotlo. Laso aputhak kedamtang Thangthang niphai 8 arni Nijang Karbi Anglong lakha 7 Kopili constituency ASDC committee atum ning kangsamsi chepaklangpon. Leader atum ko-an angbong ne kachesong kachesong nelitum aphan nangjapon lo, nelitum kroidunlo. Ta pining abangke nelitum number 7 8 nong Kopili constituency abangke ningduk chepaklang nangkoklo. Laso along nelitum kachepha media bitung ta nangrap nangchiturun pen nangpapangdak pon aphan si alangtum vanglo, alangtum aphan chorolo. Lake puji abang neli lahelo. Kedamtang keklem an abangke nelitum ning sam seta pining kachesong nangkejapon lin a leader atum Jokson Bey pen chenglok Central Committee kachari atum an. Nelitum lasonsi nangklemlo, Hamren District Committee along in charge akehai Ronghang Sangho pen chenglok, nelitum maiphu Sarsing Engleng aphan pen chenglok, kongchunbang Paul Kathar hai aphan chenglok nang expel pi asonlo ba show cause notice nangpi pen chenglok nelitum Kopili constituency asor nelitum ningduk chepaklanglo pini. Lasi laso atengsi klembomlang pulotangte nelitum labangso a leader along ke nelitum 8 nong Kopili constituency penke klemdun thekthelo, chesongdundelo. Lapen chesongdundelo ta nelitum puthipthe alanglitum si puthot aning chiri vangthu. Hala show cause notice kipi lapen Sarsing Engleng aphan expel det lasonsi nelitum chokchedetlo pu chorelaj pen puthot klemthu pamena pu nangchur pekengthu pu pulote nelitum kroiji lapen alanglitum ako keklemthudet NGO, APHLC lo pen alliance alam abang ta non prapjin pen alanglitum che-withdraw nangpo. Nelitum Kopili constituency pen alanglitum aphan apor pi-iklo tarik, mane la aghonta 48 angbong si alanglitum nelitum aphan nangche-withdraw lo, nangchepaklanglo pote nelitum ning chingsam ik kai ateng chesongdunji. Ta jongsi alanglitum nelitum aphan laso alam nangchepakengke pote nelitum ke labangso Central Committee non klemvoi a Central Committee a leader alam ke nelitum kroi thekthelo, nelitum ke tan-ong pulote constituency tame nelitum che-withdraw detji pu anta nelitum pini kadokave korte ingjir ASDC along kachesong, se 8 nong Kopili constituency along kedo atum an ke nelitum chingvai-etlo pini pen. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Higher Secondary School pathu aklam along Khel Maharan 2.0 district level apharman kedamtang Thangthang niphai 8 arni pen kapathu pangchengpon. Khel Maharan kapathu kepangchengpon arni along aluhi aman pen West Karbi Anglong DC Sarangapani Sharma, Amri LAC MLA Rupsing Teron, Advisory Board Chairman KAAC Lipson Bey pen chenglok kethe keding atum chetongdun. Labangso Khel Maharan along pen ke-ongdung kapathu ason setame padoponbomlo. District level ke-undun atum aphan state level angdeng an pathuponpo pusi lamthe pachinipon. Lasonsi pini kapathu kapangcheng pon arni kapathu pon ason lake 100 meter race, kabaddi, football pen chenglok ongdung ason pathu ponlo. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Neli dolang. Laso kacharli neli dolang apotsi sorkar pen laso ketiktang ateng pen laso kapathu ta pathu longlo, kacharli charli longlo. Lapen non kevangthu abang ta ason thaksi kaprek kaprek kapathu ajeng abang ta laso Khel Mohoron angkung pensi itum ke charli pon longpo, la ta ding thelo. Lapen non itum ke kachinine abang ke je itum along along itum ladak kacharli ni adim itum ke klem pon ke dak dopik lang. Sorkar pen itum chingvai bomlo, along tin ta dong ke LA hini lo, Rongkhang lapen Amri. Kabenai pusita LA isi pen hini kethom abang ke dak kacharli adim do nai. Laso charli adim jongsi do pulote, apotsi abang ke itum osomar atum anu se ri thek ponpo lapen kedamtang isi kecheng ahut abang ta itum dak West Karbi Anglong pulo, la Niyang Karbi Anglong along pen ta itum dak kachepatedun. State level along ta itum chepatedun, lata penang bangphu atum bangphu atum longdunlo. Lapen lason thaksi national level chepatedunpo, lason thaksi kevangsi abang ta West Karbi Anglong pen abang ta kapathu ajeng abang ke itum paphrang unji. Laso Khel Mohoron angkung pen abang ke pasi ning thelo. Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla constituency keparlo Ahom Boroi Rongpi arong amekar Karlitang Sarbura Rongpi lapen Kave Teronpi asopo Manik Rongpi aphan pini Amri alongri Habe Pinpo, Bordili, Borsenot atum pen chekroisar pen pini Manik Rongpi aphan Amri Lindokpo mate Duar Lindokpo aman asan ke-e kesompon. Labangso Amri Lindok Sarbura Rongpi si aphrang pen kikhi ponbomlo. Bonta alangli kedamtang 2023 Phaikuni niphai throksi arni sangtet kecho-en damjoi ajok pini alangli sopo aklengsi Manik Rongpi si puthot alangli Sarbura adular Amri Lindokpo aman puthot khiponthulo. Lasonsi pini labangso Lindokpo aman kebatpon along aluhi aman pen Lipson Bey, Taxation Advisory Board Chairman, KAAC, Monsing Milik, President Karbi Serhongthom Amri Borli, Jensing Teron, Nongkirla Lindok, Joyram Engleng, ex-EM, KAAC atum chetongdunsi ardi pidun renti. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Thi puthot alangli sopo Manik Rongpi si pini nelitum dak Duar Nongrla ahavar kethe kreni, keding kreni, sar kreni, lar kreni, alangliphansi puthot jo, chek ason, hin ason, angtu kevang pusi nelitum hokponsi, pini nelitum alangli hongjai along nelitum todap pen, tove pen nelitum aron atang pen klem pen nelitum man peng pini nelitum pilo. Lasi kadokave aphan neli kachiningri kangtung lapen nanglitum aphan pachethang kangtung lapulo, Amri along ke Lindok bahin do lapen pini pen ke arni pen ke Duar Lindok ke Manik Rongpi si dak Duar Lindok lo pusi nelitum hokponlo. Lasi laso ateng pensi kadokave Karbi Anglong adang atok anu kedo-an a-Karbi akhei atum ta Amri along nanghumriji pulotangte Manik Rongpi aphansi Lindokpo aman apeng pen vangji aphansi neli pen kachiningri ponlo. Lasi kadokave ladak kapachethang atum ta neli Karbi Anglong adang aphanta lapen puthot alangliphan ta nelitum kadokave la sar kreni lar kreni kethe kreni ta hirjume hangpilo. Lasi alangliphan pini nelitum Sipong Rumar honglo lapen kadokave atum ta theksarlo, nelitum pini vomut vokan keme ateng pen vomut par-e kedo lapen tiset tidak kedo lapen vomut ta mesen vokan ta mesen lapen pini Sipong Rumar kephung ta alangli apun choklim lapen atehang along kephung pon kecheng pen puthot nangchok thu ta atehang alongsi choklo lapen nelitum apoho kephung ke ingrup 12 icha. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.